He aha ō whakaaro me te mōhio hoki kua e kore ēnei tautōhito e whai wāhi ki te kapa? Ā, ngarohanga nui, he rite tonu ki a Tamatekapua rāua ko Ngāi Ngātoroirangi e kore e eke ki runga i te waka o Te Arawa. Koira te nui o te, o, o te ngarohanga o, o tēnei tokorua. Ko Shea Ili pea te tangata ka whakakī i te tūranga o Reuben, Reuben Te Rangi. Umm, ka pai ērā kōrero. Kua pau te wā ki a tāua. Tēnā koe. Tēnā koe.